Lihat teman, kereta akan datang dari arah timur teman-teman. Wow, kereta apa ini teman-teman? Ini sepertinya kereta sudah di stasiun Kebumen teman-teman. Sekarang kereta mau melintas jembatan Renville teman-teman. Ini jembatan Renville Kebumen teman-teman. Wow, suaranya sudah terdengar teman-teman. Suara kereta, wadaw, wadaw, wadaw. Suaranya sudah terdengar teman-teman. Ya, wow, sudah kelihatan teman-teman. Lokomotifnya sudah kelihatan teman-teman. Lokomotif CC 203 teman-teman. Wow, keren teman-teman. Lokomotif CC 203. Keretanya panjang teman-teman. Ya, keretanya panjang teman-teman. Keretanya sudah melintasi jembatan. Wow, wadaw, wadaw, keren. Lihat teman, sekarang keretanya datang kembali teman-teman. Keretanya datang dari arah barat teman-teman. Suaranya pun sudah terdengar teman-teman. Ya, suaranya sudah terdengar teman-teman. Lihat, terjelas banget suaranya teman-teman. Kita tinggal menunggu teman-teman. 1, 2, 3 teman-teman. Lokomotif CC 206. Wow teman-teman, kita dapat klakson teman-teman. Keretanya pun sudah datang. Mantap teman-teman. Lokomotif CC 206. Tadi kereta itu namanya kereta Argowilis teman-teman. Keretanya ngebut kencang banget teman-teman. Waduh, untung saya jauh teman-teman. Kalau dekat berbahaya teman-teman. Wow teman-teman, keretanya datang lagi teman-teman. Ya, keretanya datang teman-teman. Lokomotif 201 teman-teman. Ya teman-teman, datang lagi teman-teman. Keretanya teman-teman. Keretanya warna putih semua teman-teman. Ada warna oranye teman-teman. Wow, oranye teman-teman. Hai, udah dapat klakson teman-teman. Mantap. Kereta yang akan datang teman-teman. Sebentar lagi kereta datang dari arah barat teman-teman. Keretanya datang lagi teman-teman. Ya, namun sayang banget teman-teman, cuacanya hujan teman-teman. Wah, lagi gerimis teman-teman. Lokomotif CC 206 teman-teman melaju dengan kecepatan stabil teman-teman. Ya, keretanya lagi mulai jembatan teman-teman. Sekarang kita dapat klakson. Wow, dapat klakson teman-teman. Tidak teman-teman, tidak teman-teman, keretanya datang lagi teman-teman. Astaga, wow, keretanya datang lagi teman-teman. Walaupun gerimis, kereta tetap datang teman-teman. Lokomotif CC 03 teman-teman. Wow, kita dapat klakson teman-teman. Mantap. Oke teman-teman, keretanya kencang. Walaupun hujan teman-teman, sungguh berbahaya jika kita terlalu dekat dengan perlintasan kereta api teman-teman.
jalannya itu nggak pelan teman-teman. Wow, berhubung sudah hujan, lihat teman-teman, keretanya datang lagi teman-teman. Barusan tadi lewat teman-teman, ini selang beberapa menit lewat kembali teman-teman keretanya teman-teman. Waduh, sudah kelihatan teman-teman keretanya teman-teman. CC lokomotif CC 201 teman-teman. Keren teman-teman. Kereta api melewati gerimis teman-teman. Wow, oke, kita dapat klakson teman-teman. Wow, berhubung sudah hujan, saatnya saya